Gunas dag a chóir is mí sé OMP America agus siú é leabhar vas agus an leabhar beag a vasling iniu ná an cean áir seo mascra ón air an chur neagar ag Marcus McConneil agus an ailisiú ag Cuiscéim. Tá sé seo bunathe ar físaí beag a cainte agus filiochta agus cuoine agus eolais ar a creilech ar mar chra ar ó radio na Gaeltachta agus bhar na PC beidir 3 nó 5 nóid or ag mar sin agus bhí sé na seach nó glór nó ag mar sin an. Agus tá písa gom féin ann go deban sé a gcóir zombie i lúnsa áta ag na stig ach léas cúpla tháinig sé sin amach tamil hin agus léas cúpla rud bháid ag an am agus sin legus weime agus tháirla gur mé léh an ir sin leabhar eile rinne mé dermalir ach an sin dilméir agus caiimar gur háin sé go mórlam mar tá na PC fear spatial tá lán rudí neamhic sin an rud nach feic mit chomininic sin agus do bhór nachhuiach pí an ó gatainna an féin tú cinál fion na filiochta agus fion na commodóireachta wethú mar a bhunn agus a lá rudí eile mar sin an stoffa an tá sé an spéisiú agus tá sé deascrífa. Tá filiocht an nílam cínt ar chóirgeach filiocht an. Is tócha go meascán idir prós agus filiocht an agus scríóireacht agus chuirsíos ach níor as gátága leis an filiocht an. Ach tá a lán rudí iontacha an. Déalfás a lu a hen an stof le Simon ó Féil an gomórlam. Tá na scéalte fíornacha an bhá, tá na gearrscéalta an bhá na cuoine agus le héit. Tá coppla písa an seo an siúd a tá cinelín prósú nó mar bheith chuirsí agus beidir gur eibrig siad níos fearr agus duine a léamh agus duine chur beochta seach sa scéalta. Ach don chud is mó hahan an chud is mó bhí ansásta Billy O'Hanlú an eiscint lena mé seo ar sin ar Facebook agus bín sé scríb písiad an sco agus tá meascán maith scríbhneoirí an a London na nachfu stuff le feice gom hena agus bhfuilin go mór mar sin más mín leat sé meascán ceart stílanna agus rudí PC commodóireachta PC scríbhneoireachta agus cuoine cíine agus le head áil bhfuilin go mór meascrán ar a léamh. Rud amháin tá fear faoi Cuiscéim ná beidir nach bhfuil an agarthirt ionintach mar sin tá mír mór mhór idir scéalta éagsúla agus tá botúil chláán agus le héit. Agus rud atá le brath reinstain a leabhar ó Cuiscéim an níl an clúdach go deas cinál má léonn tú beag an é gobann sé amach mar seo agus ní bhéin róthóca leis an glúdach féin ach mar leabhar tá sé bra tainmhah agus tá lánadí maithe ann. Tá sé bháil ar níos tainmhí beidir ná cnuasach gearrscéalta atá ceart go leir nó uairscéal atá ceart go leir a léamh mar tá beidir go dad nó chuige písa ann agus nó beag an éí sin agus tá an chuid is má go an spéisiúil mar chuir daoine iirecht mhór stachan tú agus tá sé go maith agus le mulla dábrí sin. Sin é weimse ar leabhar vas na seachtainna seo. Slán tamlín a chuirde.